Okokuqala le nto yale COVID umntu ejenala, ndifake i-entry apha kule journal yam ndibhale ke. Ndim ndiyabhala emva kwalaa conversation yam nomama qomba Jesus, ndiyabhala ke. If I'm yours and have a reason to be here, tell me directly, no more religious middlemen ngoku. Sendingakudala kwii-structures ezifomali, awusenawundixelela ngabanye abantu ngoku. I've spent my lifetime being told you have a crush on me. Now I need to hear it from you. I need to know you for myself, uba ukhona. Andiyazi noba le nto ndayifaka le entry ngenxa yento umama wayeyitsho or what, but ndaqomba that was my last entry ngalahla ngaloo journal. Xa ndidinwe nale nto bendijenalisha phaa, ezi zinto ezijenala kwakunini ngo-2020 umntu wayejenala. Asoze zibe famous ezi journal,